Show ítach é seo, show ítach. Tá an shows ítach a siúil san car, not. Couldn't make show an seach an Chicata, is go ítach bhí sé River Dance Ayr. Show ítach. Ní raibh sé comá leis an seo couldn't make an seach an River sin, bhí sin Cats the Musical Heroin. Tá sin an slí is fearr chun é eáil. Tá camera an seo, tá mé géirí like show dhéanamh an camera. Rééis gach joke just. Buenos. So an bhfuil aon duine an seo thugan us tífa mit Éireann, aon duine nach bhfuil níor cap mé go méid. Beidir go bhfuil. Yeah, perfect. Cá bhast it? Níl tú. An bhfuil tú. Ná riire. Racist. Tá sin hate crime. Tosa mé an orador agus tosói an Grinn. Bhí mis gráilteacht an sin tamlín ó hin. Agus is fiú an duine bhí an sin le Gaelga agus she's mór trú sin. She cap me am hain, she's tan Gaelga tá sé taréis, kick the bucket. Or mar dearan siad sa Gaelteacht. Kick the bucket. Ní Jeremy cén Gaelteacht a bhí an Aine Gallagher bheith masach ach main an seo inis mór? Inis mór a bhí an, yeah. Inis mór. Alright, so we're Braonáin in UFC agus Conor McGregor. Didn't want, alright? Well, the aon in knocker of a Braonáin agus the no, ní fós. Capan láidsin gur Conor McGregor tan relation. The aon in knocker in UFC an rud atá gceist leis ná go dógann siad na rialacha ó ghornálaíocht agus na rialacha ó karate can siad amach in inneogaid agus fáin siad tincéir le tríd a gcuine a chéile. Tásáis agenda a gcuin faoin Gaelga, sibh se freisin, because like bhí lá mór na Gaelga, seachas lá beag na Gaelga, nó leathlán nó maidin na Gaelga, agus an sin bhí seachtain na Gaelga. An fecinn sin céirtá ag tarlú, like an bliain se thuúin by blian na Gaelga chun agus just níl an méid Gaelga agam chun é sin a dhéanamh, like tá severas focail agam ach níl is sligach mé níl an Gaelteacht tain, so ba mé ag leir sin an ba mé grán an rud céine a rís agus a rís agus ba mé just ag rán rud céine a rís agus a rís agus rís agus rís agus réile, fecum tá lán daoine ag smaoinemh an rud céine, a smaoiníonn daoine ar an mus nó ar an train. Agus is duine fásta mé. Agus Tom ábalta a bheith tastal I Mí Eanáir.